Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas imamo novi deo paranormalnih ispovesti. Ako ne znate o čemu se radi, ovo je serijal u kome vi šaljete vaša paranormalna iskustva, vaše strašne priče na mail paranormalneispovesti101@gmail.com. Imate u opisu svakog mog videa mail na koji šaljete priče i onda ja ovde u ovim videima čitam vaše priče i zajedno ih komentarišemo i zajedno plašimo jedni druge ovim strašnim pričama, ali da, ovde je jako zabavno, samo se družimo i ako želite da se možda vaša priča nađe u nekom od narednih videa, obavezno pošaljite vašu priču na mail. I također, ako nemate priče, samo želite da se družimo, dobrodošli ste svakog videa, svake treće nedelje izlaze ovi videi. Danas sam izvojila neke priče koje ćemo zajedno da, koje ću ja vama da pročitamo, zajedno ćemo da komentarišemo. Tako da možemo da počnemo, da bismo gubili vrijeme. Zdravo! Imala sam dosta paranormalnih iskustava. Jedno vreme su mi se stalno dešavale neke radnje koje i dan danas ne mogu da objasnim. Da ne dužim, nego da počnem sa pričom. Prošle godine sam sa dečkom otišla na Čačalicu. Čačalica se nalazi u Požarevcu. Bilo je oko 8 sati uveče. Čim smo ušli, osetila sam neku jezu i rekla da nešto nije kako treba. Na što se on samo nasmejao i rekao mi da ne lupam. Na pločici na ulazu je stajao kamen i na njemu urezano. Oda treba da bude tišina jer je bilo dosta buke. Nešto na tu foru, neću da lažem, ne znam sada tačno šta. Na što se meni bukvalno podigla kosa na glavi. Pošto sam bila jako uplašena i imala neki čudan osjećaj, odlučili smo da sednemo što bliže jer nije mogao da me sluša više. Ništa, seli smo za klupicom i pričali i taman se smrklo. Odjednom smo počeli da čujemo neke zvuke kao jaukanje ili klanje svinje. Tu smo se malo uplašili, ali smo mislili da se neka deca zezaju. Posle 10-15 minuta silazi jedan deda i kaže da želi da ostavi biciklu kod nas. Čovek je ostavio biciklu da mu pričavamo i popeo se gore uz brdo. Posle pola sata čuo se jak krik, jauk, kao od svinje pred klanje. Jato vrana je proletelo, bilo ih je 1000. Mi smo se uplašili, digli smo pogled na bukvalno 15 sekundi dok su te vrane proletele. Čovek je sišao i upitao nas gde mu je bicikla. Bicikla je nestala, isparila je. Nemoguće je da je bilo ko uzeo za to vreme, stajala je pored nas, a i da je neko uzeo, morao bi da je gura do ulaza, videli bi koga je uzeo. To je putić kao do parka sa strane šuma. Čovek se popeo opet gore i spustio do nas. Vratio se sav krvav, imao je crvenu glavu i rogove. Nosio je neku kesu sa nekim ljubičastim voćem koju u životu nismo videli. Pitao nas je da idemo sa njim, da nađemo njegovu biciklu. Na što sam se ja ukipila od straha i samo gledala. Dečko je počeo da trči. Kada je video da sam ja samo ostala da stojim, vratio se po mene, bacio na rame i krenuo da trči sa mnom. Čovjek je počeo da ide gore, dole i tražio biciklu. Na ulazu je bio bračni par koji nas ispitivao šta se desilo. Ispričali smo im da smo videli čoveka sa rogovima koji izgleda kao đavo, celo krvavog. Oni su nam se nasmejali i rekli da će da provere. Otišli su, mi smo sačekali njih, ali su se oni ubrzo vratili vrišteći ka nama dole i rekli da bežimo. U ćošku pred ulaza je bila njegova bicikla sa nekim čovekom koji izgledao kao gremlin, patuljak, ne znam, obučen ceo u crno i smejao se u žbubu. Nama su se noge odsekle. Par je predložio da nas odveze do grada, ali mi smo odbili jer nas je bilo sramota. Na putu ka gradu videli smo 10 ljudi obučenih u crno i prekriveni od glave do pete. Gledali su nas kao da će da nas ubiju. Stigli smo do grada i ispričali našim roditeljima na što su nam se smejali. Imam 18 godina, nemojte da mislite da lažem za ovako nešto. Mesec dana ja nisam spavala dok ne svane. Imala sam užasne košmare. Dan posle tog incidenta obezbeđenje na Čačalici je postavljeno 24/7 na mesec dana. Šta se tamo desilo, ne znam. Ali sad kada se setim čoveka, đavola, naježim se cijela. Ovo je jako teško za mene da pričam. Možda sam i ja tu umislila, pa da kažu ljudi. Ali ako sam ja luda, onda i moj momak koji je bio sa mnom i taj bračni par. Nemoguće je da smo svi umislili isto. Plus, mesec dana je posle toga bilo obezbeđenje tamo konstantno. Inače, tamo ima dosta sektaša, Bog zna šta se tamo desilo. A hvala Bogu što smo živi i zdravi. Naši roditelji su nam poverovali tek kad su vidjeli obezbeđenje tamo da čuvaju Čačalicu i rekli da nikada ne idemo više tamo. Prošlo je godinu dana i ja nisam htjela ni da prođem pored. Baš strašno iskustvo. Hvala puno na priči. Mislim, iskreno, u samom startu kada sam čitala priču, delovala mi je kao nešto nevjerovatno i nešto što realno ne može da se desi. Međutim, kada si rekla da su obezbedili ceo park 24/7 mesec dana, to je definitivno nešto što mi je bilo ekstremno čudno i ne nešto što bi se tek tako desilo. I plus, mislim, što je više ljudi vidjelo istu stvar, to opet, da kažemo, nije nemoguće da se desi da ljudi umisle istu stvar, međutim, nekako cijela ova priča mi je jako, jako čudna i volim bi da čujem vaše mišljenje. Ostavite dole u komentarima šta mislite o ovome i da li vam ovo deluje previše nevjerovatno da se stvarno desilo ili mislite da postoji razlog zašto bi se ovo desilo ili da postoji neko objašnjenje koje bi moglo da nam kaže šta se desilo ovoj devojci i šta je ona to zapravo videla. Hvala puno na priči svakako. Ćao Eleonora, obožavam tvoj kanal i omiljeni serijal mi je Paranormalne ispovesti, pa sam odlučila da i ja podelim svoju priču sa tobom. Sve je počelo kada su moji roditelji otišli kod prijatelja na jedno večer i trebalo je da kod njih prespavaju. Ja, da ne bih ostala sama kod kuće, sam pozvala drugaricu da prespava kod mene. Ona je došla i mi smo počeli da pričamo. Palo nam je na pamet da igramo neku društvenu igru. Ja nisam bila baš za to jer su društvene igre na tavanu, a tamo je poprilično mračno i ima svačega. Ali drugarica me je ubedila da odemo po nju zajedno. Ja sam uzela baterijsku lampu i popela smo se na tavan. Našla sam društvenu igru i krenula sam da silazim. Kada me drugarica zaustavila, rekla mi je da dođem da vidim nešto. Ja sam došla i ona mi je pokazala jedan čudan kofer. Bio je crn i izgraban. Pogledala sam ga malo bolje i videla sam etiketu sa imenom. Pripadao je mojoj prabaki. O njoj nisam znala skoro ništa, osim da su babe po komšiluku pričale da je ona bila vračara. Rešile smo da otvorimo kofer i unutra je bilo neke odeće, preturale smo malo po stvarima, kada smo našle skrivenu pregradu sa strane kofera. Nije htjela da se otvori, pa sam uzela neku iglu za heklanje koja se nalazila u korpi pored kofera, gurnula je u procep i otvorila pregradu. Unutra je bila neka ogrlica i izgleda da od kako je stavljena u pregradu niko je više nije otvarao, jer kako bi se otvorila poklopac bi bio oštećen. Uzele smo ogrlicu i sklonile se sa tavana. Kada smo sišle dole, bolje smo osmotrile ogrlicu. Bila je to srebrna ogrlica sa priveskom od nekog dragog kamena u kojoj je bio urezan neki znak, kao neko starinsko slovo. Moja drugarica me pitala može li da je stavi da vidi kako stoji. Ja sam joj dozvolila, a ona je stavila. Kada je stavila, prošlo je nekih 10 minuta. Ja sam vidjela da i nije najbolje. Postala je malo mrzovoljna i oči su izgledale strašno umorno. Predložila sam je da stavim ogrlicu na policu i da kada se moji roditelji vrate kući, njima kažemo za nju. Na što je ona veoma čudno reagovala. Rekla mi je nema šanse, odlično mi stoji i da želi još da je nosi. Prošlo je još par minuta, ja sam već bila nervozna, a moja drugarica sve gore. Na kraju sam joj skinula ogrlicu i to jedva, jer nije želela da je skine. Kada sam je skinula, rekla da je strašno boli glava i nije se sećala skoro ničega što smo pričale od kako je nosila ogrlicu. Uzela sam je, stavila je na policu pored ikona. Moja drugarica i ja otišle smo da spavamo u drugu sobu. Nju je posle nekog vremena prestala da boli glava, ali je bila baš umorna. Te noći sam užasno spavala. Sanjala sam neku staru ženu i onaj znak sa ogrlice. Kada sam se probudila ujutru, drugarica mi je rekla da je sanjala isto. Brzo smo otišle i uzele ogrlicu da bi je vratila na tavan da nije pravila problema. Kada smo je vratile, u koferu sam našla nešto što ranije nisam primetila. Našla sam sliku. Na toj slici je bila žena koju smo vidjeli u snovima. Ispalo je da je to moja prabaka, jer sam na slici pored nje vidjela svoju baku. Pored ogrlice smo ubacili papire s upozorenjem da se nekome, ako je nađe, ne desi ista stvar. Uzela sam sliku, zatvorila kofer i gurnula ga u najzabačeniji deo tavana, a zatim smo sišle dole. Posle toga nismo imali nikakvih problema, sve je bilo sasvim normalno. Nismo rekle nikome o ovome, samo smo probale da zaboravimo i da u buduće ne diramo stvari koje su pripadale moje prabaki. To je moje iskustvo, nadam se da ti se dopalo i da ćeš ga pročitati u nekom od svojih videa. Odličan si youtuberka, stvarno te obožavam, samo tako nastavi, pozdrav. Pozdrav za tebe, hvala puno na ovoj priči, iskreno bilo mi jako interesantno, nešto malo drugačije i onako mistično. Ovo je neko priča me podsjeća kao na, ne znam, neki crtani film, onako kao pronalazite na tavanu neke stare stvari koje su onako jako interesantne i koje nažalost nisu bile baš dobre ideje za uzeti. Ovo je definitivno za nauk da ne uzimate tuđe stvari, pogotovo ljudi koji su možda preminuli, pogotovo ako postoje glasenje o njima da su imali neke mogućnosti koje nisu skroz ono kao klasične, tako da definitivno nam je ovo za nauk da ne uzimamo stvari koje vidimo i koje nam deluju zanimljivo. A tebi hvala puno na priči i mislim da je jasno šta se ovdje desilo. S obzirom da se tvoja prabaka očigledno bavila nekim paranormalnim stvarima, da tako to nazovem, tako da je očigledno da je nešto uradila sa tom ogrlicom, tako da je niko ne može da je koristi, zato je vjerojatno i bila tako dobro sakrivena u koferu, ali bilo mi jako zanimljivo da čitam ovu priču, tako da hvala na priči. Ćao Eleonora, nadam se da nisam jedina koja ovako nestrpljivo čeka ovaj paranormalni serijal, ali neću da dužim. Jednom smo sestra, mama, tetka i ja bile na grob naše bake, njihove majke. Dakle, logično da se sve odvijalo po belom danu. Bio je sunčan i lep dan, svakako za šetnju i da se obavi šta mora da se obavi. Tako da, kada smo obavile šta smo imale, izlazile smo sa groblja, a sestra i ja smo produžile i požurile ka izlazu da kupim vodu, jer sam bila izuzetno žedna. No, nebitno, da bismo na samom groblju, usred tih spomenika, vidjela lisicu, koja se nijotkuda stvorila, a nikada pre ranije nismo vidjeli, barem ne ja. A nisam prvi put na tom groblju, tako da ništa slično nisam vidjela. Ta lisica je pratila mene i sestru do izlaza, a ja sam samo vrisnula lisica. Sestra je krenula da kruži oko mene od straha, bežući od lisice, iako sam vidjela da ona nije imala zlu nameru. Snimale smo konstantno i slikale, a onda se lisica od straha, kako smo joj se približavale, pobegla, da bi na kraju iznenada i nestala. Nigde joj nije bilo ni traga ni glasa. Mama i tetka su utvrdile isto, a onda smo se sve četiri našle, samo smo se pogledale, a ona je bila na skoro 30 metara, ista ta lisica, na sred puta kod te kapije ka izlazu groblja. Samo je stajala nepomično i gledala u nas. Da bi na kraju opet misteriozno nestala. A sada kada odemo na bilo koje ili to groblje, nigde nema nikakvih životinja, a kamoli lisica. I to čak po belom danu. A ne smijem da zamislim šta bi bilo noću. Posle smo sestra i ja googlale da bi to mogla biti napuštena duša koja je skoro sahranjena ili nije krštena. Možda neko dete koje je skoro preminulo ili napušten grob ili osoba kod koje niko ne dolazi ili čak šta više naša baka, odnosno osoba koju smo posetili. Prejezivo. Samo sam pogledala u sestru. Eto, to bi otprilike bilo to. Reci mi šta misliš o ovome, da te vas sjajna si i ostani tako pozitivna. Hvala puno na priči, hvala puno... Iskreno, definitivno lisice nisu životinje koje se pojavljaju onako sred bela dana u blizini ljudi, tako da to nije nešto što se inače dešava. Nije pretjerano čudno da na groblju ima životinja, zato što se one obično tu skupljaju kako bi jele, zato što na groblju uvijek ima neke hrane i onda one pokupljaju hranu koju ljudi ostavljaju za sobom. Međutim, definitivno jeste čudno što se ta lisica tako misteriozno pojavljivala, nestajala i plus što očigledno na internetu postoje informacije da lisica na groblju sred belog dana ima različitih značenja i da može da predstavlja nešto drugo, tako da sasvim je moguće da to jeste zapravo bila možda čak i tvoja baka u nekom predskazanju. Svako postoji mogućnost da možda i jeste na kraju bila tvoja baka, mislim, to svako ne možemo da proverimo i da znamo, ali i sama kažeš da nije delovalo kao da želi da vam naudi, tako da je to onako nešto ne toliko jezivo, opet nešto možda čak i lepo, možda neki susret sa voljenom osobom koja je preminula ili možda čak i nekog ko prosto nema nikog koga tu posećuje, tako da ta, da kažemo, duša osjetila vašu pažnju, ali da, pišite u komentarima ako znate nešto više o ovome, o lisicama na groblju i tako to, interesuje me ako znate možda više informacija. Zdravo Eleonora, prošli put kada sam pisala, moje priče su izašle u serijalu 10 dana Božića. Priča sa telefonom koji se sam javio čoveku koji je nestao iza mene. Pre nego što nastavim da pišem dalje, moram da napomenem da si odlična youtuberka i da obožavam da gledam tvoje videe. Hvala puno! Prva priča. Za vreme leta i letnjeg raspusta uvek sam kod bake i deke u selu. Tamo imam u kuću na sprat, pa kada sam tamo spavam i boravim na spratu kuće. Jedno večer spremala sam se za spavanje i jurcala od jednog do drugog kraja sobe. Sa mnom su bila moja sestra i mama. Odjednom čuli smo kao da neko kuca na staklo prozora, i to 3 puta. Malo nam je bilo čudno pa smo sišle na donji sprat da bi videle da kojim slučajem nije kucao naš komšija kome je stalno bilo loše. Kada smo pitale baku i deku ko je kucao, rekli su da niko nije kucao i da nam se samo učinilo. Sutradan smo ispitale sve komšije da li su kucali na vrata, ali niko od njih nije. Kada smo mama i ja shvatile da smo samo nas dve to čule, bilo nam je užasno strašno i čudno jer se na tom drugom spratu dešavalo mnogo čudnih stvari. Druga priča. Ovo mi je pričala baka. Zamislite put, jedan prav put. Idete kolima tim putem. Moja baka je bila u kolima sa mojim dedom na tom putu, a iza njih išli su moji teča i tetka, isto kolima. Odjednom, moja baka je videla čoveka sa kapuljočom kako preskače ceo put i skače u žbunje i jednostavno nestaje. To je možda bilo samo čudno da to posle nisu vidjeli i moji teča i tetka. Ispred njih je također tako skočio neki čovek sa kapuljačom i samo nestao u žbunje. To nije mogao da bude neki čovek jer je skakao toliko visoko da je to nemoguće zamisliti. Što se tiče ove druge priče, definitivno čudno, nekome je u nekom čudnom onako razmišljanju ovo podsjetilo na Slendermana, zato što mislim da je to nekako kao neka prva asocijacija koja mi je došla u glavi, ali jeste čudno, nisam čula za bilo šta slično, tako da ako neko jeste, ostavite dole u komentarima. Što se tiče prve priče, smo imali dosta priča u serijalu o tom kucanju 3 puta, koje definitivno nije ništa dobro. Ne znači sada nešto loše da se desi, ali nije kao predstava nečeg dobrog, već nečeg lošeg. Što naravno, mislim kao što opet kažem, ne znači da će nešto loše da se desi, zato što mislim da je najgore manifestirati loše stvari kada stvarno mislite da će nešto loše da se desi. Uglavnom, postoji više različitih značenja šta bi to moglo da bude. Je neka negativna energija, definitivno nije ništa dobro, pozitivno, lepo. Mislim da si i ti svi svesni toga, tako da da, nadamo se da ništa loše neće da se desi, ali nećemo stavljati tu poruku i manifestovati loše dešavanje, tako da verujemo da je to bilo samo nešto što se tako desilo i što nema apsolutno nikakvo značenje. Da. Draga Eleonora, pre godinu dana pisala sam ti jedan mail gde sam ti pričala moje paranormalne iskustva u Slankamenu Inđi i tu sam pomenula jednu osobu koja je doživjela slična paranormalna iskustva kao i ja. Sada bih malo dalje ušla u našu priču i povezano sa duhovnim svetom. Biće malo dugačka priča, nadam se da će vrediti i da ćeš pročitati u svom videu. Paranormalna iskustva desilo se u Slankamenu, mesto koje je bila granica između Austro-Ugarske i tadašnje Srbije. Tamo su živeli Nemci. To je bila priča. Sada da pređem na njeno i pomalo moje paranormalno iskustvo. Milica, naše društvo i ja od malena smo znali za napušteno groblje kod terena jednog fudbalskog kluba. Milica je kao mala sa svojom prabakom išla tamo i brala cveće. Voljela da ide tamo često kao i ja. To mesto nas je jednostavno privlačilo. Kao da je neka sila tamo postojala koja je još uvek tamo. Desio se period kada više nismo išli na to napušteno groblje i tada je sve počelo. Bilo je kasno proleće i polako je padao mrak. Milica se spremala za spavanje. Bila je veoma nervozna, kao neki miks nervoze i nesanice. I kada je napokon zaspala, videla je to napušteno groblje. A kod groblja jednog malog dečaka, koji je sigurno imao 3 do 4 godine. Držao je nekog otrcanog medvedića i zacenjivao se. Nije prestajao da plače. Imao je sivo narandžasti džemper, prljave farmerke, imao je plavu kosu. Bio je staromodnošišan, imao je šerpa frizuru do obrva. Pružao je ruke kao da je hteo da ga ona uzme. Kada se probudila, nije bilo dobro i bila je veoma nervozna. Opet ju je hvatala nesanica i opet nije mogla spavati. Zato je opet išla na groblje i sve je to nestalo. Da naglasim, ja i ona smatramo da je dečak iz porodične grobnice koju smo tamo našle. Mislimo da je jednostavno zaboravljen i da traži nekoga da mu obilazi grob. Mislim, Miličino iskustvo mi je ona pričala. Opet te dugo pratimo, mislimo da si postala ekspert za ovakve stvari. Samo tako nastavi, opet ti želimo 500.000 subscribera. Ćao! Hvala puno na podršci. Mislim da nisam postala ekspert, daleko od eksperta, ali sam naučila dosta stvari i mislim da ste svi vi ovde eksperti koji imate ovako iskustvo i zato i delim ove priče, zato što nekako želim da da možda pomognem nekom, iako ja nemam neko sada ogromno znanje u ovome svemu. Mislim da svi mi zajedno možemo da budemo od pomoći, zato uopšte postoje ovaj serijal, da se svi zajedno družimo i pomažemo jednim drugima. Iskreno, priča mi je bila jako lepa, zato što nekako se, mislim, to se potpuno poklapa ono što vi mislite, da je to jedan dečak koji je tu sahranjen i koji samo želi da neko dođe da ga obiđe, što je stvarno onako jako lepo i tužno, ali nažalost i deca isto umiru i jako je tužno zato što se to dešava, ali barem imaju neko ko ih obilazi, kao što i vi obilazite tog dečaka. To je jako simpatično i drago mi je zato što je kao neka priča vezana za groblje koja nije ekstremno negativna i koja ne ubacuje neke strašne onako stvari vezane za groblje. Uglavnom, to je otprilike to što se tiče današnjih paranormalnih ispovesti. Iskreno, danas nisam imala puno novih priča od prošlog videa, zato ovaj video ne traje previše dugo, ali svakako ću krenuti da malo kopam po nekim starim mailovima, s obzirom da sam u posljednje vreme uglavnom čitala dosta novih priča i želim da onako malo produbim, onako uđem u ovu mail listu, s obzirom da ima stotine nepročitanih mailova koje su mi prosto promakli i koje nisam pogledala, tako da ću morati jedan dan da posvetim tome da pregledam sve mailove i nađem sve zanimljive priče koje do sada nisu bile u videima. Tako da ako želite da se nađete u nekom od narednih videa, obavezno pošaljite vašu priču na mail, ali definitivno sam dobila želju da malo pročešljam mail i da nađem neke zanimljive priče koje sam propustila, zato što znam da ih ima dosta i znam da dosta vas koji su mi slali i na Instagram priča, ali nažalost ako se slali na Instagram obavezno pošaljite i na mail, zato što znam da neki od vas šalju i na Instagram i na mail. Samo sa maila čitam paranormalne ispovesti, zato što mi je jako komplikovano da imam više različitih izvora i onda da trebam sada da čitam sa Instagrama pa sa maila. Neko mi je lakše da mi sve bude na jednom mestu i da se to tu nalazi, sve te priče na mailu. Znači, ja te mailove ne brišem, oni su svi na mailu, znači svi mailovi koji ste ikada poslali, tako da želim da ih sve imam na jednom mestu, a to ne mogu baš sa Instagramom, tako da ako se poslali na Instagramu, pošaljite i na mail, zato što na Instagramu ja ću ih svakako pročitati, ali neće završiti u videu, zato što samo čitam priče sa e-maila. Tako da, da. Uglavnom, to je otprilike to što se tiče ovog videa i današnjih paranormalnih ispovesti. Nadam se da ste uživali i da uživate u ovom serijalu koliko i ja, zato što mi je ovo neko najdraži serijal od svih ostalih, zato što imam osjećaj kao da pričam sa vama i kao da se družim kroz ceo video i kao da nisam sama, nego kao da pričam sa vama, kao da vi delite vaše priče sa mnom. Uglavnom, to je otprilike to što se tiče ovog videa. Ako mi se video dopao, obavezno ga lajkujte, subscribe se na moj kanal ako već niste radili, uključite kasnije da se dopuštene svaki moj novi video i također zapratite na Instagramu, a mi se vidimo u mom sledećem videu. Ćao!